Pamiarsa, pangupaya Pemerintah Kabupaten Badung ring sajeroning ngutsahayang status guru bahasa Bali ka pusat durung molihang penampen. Para guru bahasa daerah inucap ngaptiang mangda sida ngranjing dados pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja utawi P3K. Nyelehin kahanan inucap, Ketua DPRD Badung Putu Parwata ngaptiang mangdane eksekutif sida ngutsahayang antuk ngicen rekomendasi majeng pemerintah pusat mangda sida ngangkat kawentenan status guru bahasa Bali. Dane nureksain, para guru bahasa Bali patut molihang selah ngranjing dados guru P3K. Santukan kawentenannyane dahat kabuatan, punika mawinan paiketan dane sayaga antuk ngutsahayang mangdane kuota P3K inucap sida kabungkah. Parwata matutang, yening kawentenan guru bahasa Bali dados garda terdepan ring sajeroning mencerdaskan generasi bangsa. Punika mawinan, usulan puniki mangda digelis katerima. Program pendidikan, riset dan inovasi sane kamargiang olih pemerintah, pinaka cihna kasumekenan antuk nincapang kualitas layanan pendidikan tur peningkatan daya saing daerah. Nanging, nyelehin saking kawentenan keuangan, paiketan dane nguduhang mangda digelis ngaryanin perencanaan anggen rehabilitasi gedung-gedung sekolah dasar saha sekolah menengah pertama sane sampun kaon sarananyane. Paiketan dane taler ngaptiang, mangda pemerintah nyelehin krama Badung sane madue prestasi akademik, non-akademik, olahraga miwah seni. Pamekas ring program riset miwah inovasi, mangda kasiagayang roadmap anutin pawarah saking RPJMD Kabupaten Badung miwah gatra sane patut digelis molihang penampen. Selanturnyane, mangda kasobiahang majeng para peneliti eksternal miwah internal Lembaga Balitbang utawi BRIDA. Parwata, Bali Post, nguningayang.